Helo, fy enw I yw Jordan. Dwi'n gweithio i Sally Holland. Sally Holland yw Comisiynydd Plant Cymru. Rôl Sally yw gwneud yn siŵr fod bob plentyn yn Cymru yn cael ei hawliau plant. Hawliau plant yw pethau sydd angen arnoch chi dyfu fyny hapus, iach a diogel. Heddiw, byddwn ni'n siarad am erthygl 27. Mae gen i hawl i gael tŷ, bwyd a dillad addas. Yn y fideo yma, dwi'n mynd i'r rhan i gweithgaredd gyda chi fydd yn gwneud i chi feddwl am eich hawl i fyw mewn lle diogel. Ar ôl y gweithgaredd cyntaf, rydw i wedi ychwanegu mwy o syniadau ar y tydlan gweithgaredd. Y gallwch chi drio eich hunan. Croeso i chi rewi fideo pryd bynnag chi angen. Gweithgaredd cyntaf. Fe fydd angen papur a phensilau a tydlan gweithgaredd arnoch chi. Gofynnwch chi oedolion i'ch helpu i gasglu pethau sydd angen arnoch chi. Fe allwch chi rewi fideo os oes angen. Yn gyntaf, mae'n angen i chi dynnu llun o'ch gartref. Beth mae'n angen fel? Pwy sydd yn y byw gyda chi? Mae fy gartref i yn edrych fel hyn. Os nad ych chi eisiau tynnu llun o'ch gartref, fe allwch chi wneud model allan o bethau ailgylchu. Rhowch y fideo ar pause fel eich bod yn gallu tynnu llun o'ch gartref. Nesau, meddyliwch am 5 peth gwahanol rydych chi angen yn eich cartref i dyfu fyny hapus, iach a diogel. Fe allwch chi defnyddio ein taflen gweithgaredd ni i'ch helpu chi feddwl am ychydig o'r atebion. Ysgrifennwch neu tynnwch llun o'ch atebion o amgylch eich gartref. Rhowch y fideo ar pause i ysgrifennwch neu dynnu llun o'ch atebion. Yn fy gartref i, dwi'n angen cefnogaeth gan oedolion, dwi'n angen bwyd iach, dwi'n angen dŵr glân, dwi'n angen dillad a dwi'n angen teimlo'r ddiogel. Rannwch eich syniad gyda'r oedolion. Mae fe'n gweithgaredd olaf yn syniad ychwanegol y gallwch geisiau'r gwneud os ych chi'n eisiau. Meddylwch am eich hoff gymeriad o llyfr neu'r ffilm. Meddylwch beth mae ein gartrefi yn edrych fel. Ydy ein gartref sydd yn gadw nhw hapus, iach a diogel? Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau weithgaredd. Fe fydden ni nôl mis nesaf gyda'r hawl arall i blant i chi feddwl amdano. Hwyl!